Me teame, et te olete õnnetud. Me teame, et te ei tea, kuhu minna. Me teame, et teil puudub tee ja teil puudub ka teejuht. Aga nüüd oleme siin koos teiega meie, ansambel Propeller, kes on teie teejuhiks. Järgnege meile, armas rahvas, me viime teid läbi punase mere üles mägedesse, kus põlevad lõkked ja elavad ilusad inimesed. Ainult et selleks, et meile järgneda, peab teadma ühte salasõna. Ja selleks salasõnaks on... Divohe! Järgnege meile, armas rahvas, me viime teid läbi punase mere üles mägedesse, kus põlevad lõkked ja elavad ilusad inimesed.